Lara Jurstena. Flinta wieziała stała. O Jezus. Also dzieci urobicie, bo kiedy daje ci to da pomaga ciężko, że takie ciężko. So, hej, niech jedne prasze no, która je odjęca wieczor miał służyć na Kościce, dzieci. Która służył? Jošić. Miał? Ministrante, która odjęca, miał. A która wiece rano służyć od was? Która na rejsie? Na która on? Jošić. Hast du mal Rano, Reinche, hast du mal Djöwitschig? Jo, ja, mal nicht gesehen. Hast du mal Djöwitschig, Joschinch? Hast du mal Nimske? Großschanske nicht, hä? A nie Großschanske nicht, Nimske, ja, okay. Hast du mal Nischpo, Sushi? Hast du mal Nischpo, today? Zweimal, ich muss noch skrić, fahren der Iwachi. Ja. Hast du mal dazu am Ministrant, what you? Dobritka. Še Ministrant, jo. Lass, ab geht's. Nein, bitte, Še Ministrante, jo. Je doj ręk, so się widzieć, że was muszę fanzy, jak pojcie, las. Ty służysz? Ja do. Proszę to, baczonu, hoj. Ja se pan Koszczalskie. A was ta, jo. Sztuła z Koszczyc, nie, jo, kiedy służy, jo. Sztuła, gdzie ty służysz? Radło ju? Ty radło ju? Hej! Ty Budešine. Hej, Budešine. Tam jest rady? Nebečica. Hej, Himmelbach. Ja, flott, hej! Gut, sag mal, ja, schon Ministrante, Junge. So, Lubo Ministrante. Deście o započeli, no? Służyć. Ponta fa, osadny fa, šest také ministrantów pokazał zakrystyju, sokie rozłoży. Co jeszcze raz pokazał fa, jeszcze. Det var okay. Kaś faryka. Chris Farage Japan. Fetzig. Ławki pokazał. To takie do fa, szeczo rozkładzie. A z czego spójny stół, ty dostali rozkładziony. Spójny stół nic. Kościcy, nie ma, Maja te, co ty masz powiedzieć, bo? Ja z tobą budeš nie. Kościcy. Miałaś fast spójny stół pokazał. Bacząc, ju. Wasz? Bacząska, pokazał. Ty ma ja fajn spójny stół baczą, na się onska był pospodarał. Jemu dopona, sabo. Patrzcie, genau takiego to było, tu fahrt pokazał spójny stół. A to tu nie Holz widzi? Stają w spójnym stołu widzisz, to co tam pokazał spójny stół. Jeśli duże oczy stoją, widzi spójnym stołu, nie się pokazał. To co jeszcze można było tam pokaż. Jen tam widzi stulc. Jeszcze nešto? Jen tam widzi takie żarty, ko su kažega vukno, ko su začinene da žarty. Jeszcze nešto? No, Stehen spójnym stołu. På der stehen Heizlüfter, mennesker. Heizlüfter! So. Japan ma einen Heizlüfter. Nicht mehr. Starście ten spójnym stołu, tam się nešto ludzka, jo. Eller oka zaplakano. Ludzka nie, może być. Ale ludzka też to duchownie siedzi. Co tam się jo? Knas Farage. A tam się nešto jo. Nie, vielleicht jeder Prasche noch, aber da jetzt nicht, hej. Čvojek. Das Bild. Ale tam się wise, to was wie. Što, ty się takiego spójne stołan, ty się duchownie siedzi, do spójnych siedzi. Što jen tam jeszcze nadędzie? Na? Ojej, teraz się patrzę, oboj tam te. Komte, he? Tam wise jedna sztola. Ta sztola šecy wise w spójnym stołie. A to tu nie ma Holz widział, co tam ta sztola wise. A daje on to widział, a daje on brał knes fa. Dobicie sobie już też i pasać.
So, utensilije, holce, holce široka ostaće, i te utensilije prošu dame, holce, dame zade. Šošni jeszcze pomalku, mocy u neke kuzvač. So, što da jo, Josh, prošu jo, ja, pane Josh. Lučo, neke, sako se ispuše kuzvano, mikrofon nekamo. So, što da me uvan, da me zajedno, so neki uvan, ještě jo. Also. Evo ja, čuvajte kuzmo obuć. Aj, to ja šibuć. Gdje se pojate ma hajslefta, pa jo. Še rađe, žao. So, nekaj ćemo nešto činiti kuzma, ćemo stupico? Also, ljubi luđo, ja pojmo kroz dobritka, jednož ministranča, ovdje budete mi služit ćemo, budete služit? Čim će ovdje tutaj budeš, gdje se ten joka te rekaš? Jana. Zrežan? Nie? Šlukecach. Nuknicach nie możesz służyć, będziemy nuknice się służyć. So, jole je wy ludzie je boł. A to jest kuzłowski boł. Gdyż się do tego była wodu nuckine, to potem różyczka urośnie. A będziemy tak do nucki dać, do jeszcze te wodu rozbić. Gdyż ta różyczka jest takie, wiesz, a jole mamy taki boł, in Karan, ognjo češki, a srednjo ulica, da bi. To njo bone, to so ne se smova. Ajde, zade, počeo zade, poj zade, aj, zade urenko, poj. Gdje te slušiš? Košice, kaj te rekaš? Justin Dronik. Zase, Justin. Slušiš te, da se on, nic. Šišan tydzień z Jadom Boszczana. A možda se on, ovdje to držim. So, die geht cele po skáču a ten nekaj pojel, to také to hudco hokej ďalš, to se kuzmo. A také, tam je rošta rožička. A to nekaj pomalko ľudský, nic pancač. Pomalko ľudský, a budeme vidieť, čemu nekaj kejčvu. Hukin, dáme nuc, kidaj. Ešte to nemôžete. Daj kavan dále. Voda schon, daj mu příhodným kamaňové, pojďte by to vygadal, že vidíme, tady je rošta hožička. Ach, smůla, to by ta pojďce podla, to tam nevličalo, majne, a daj mu tam tomu holcam, tému dajme. Aj, also to tady, můžeme nejot, Emila skoro pomlí, ta hožička, kuzvajte. Hožička doby tému rošťové, zasničo, tu kaman dali pozdy, to má dobrý rošť. Ja som to poslednú odčinil, ten jeho hostva. Na tom poslednom Karan. Kde ty slúžiš? Bačonská, poj. Súďovnica, poj, Bačonská. Kao máš fára rika? Knes Farovano. A kao vaša hospoda rika? No. Kidaj noci, no. A tu kuzmo, što vas to bol losný mešťanský, jove. Že ten hajský bol mečeva, hajslefto. No wiesz co powiem tebe, nic jeszcze nie o. Dasz do mojego kinczne, zase, jeszcze nie o, poznana kapka. Dajemo da. Nie jeszcze. Ja muszę mu spodać, ale ja wujeczka ugościł. To da, nie o. Hej, jeszcze nešto niska, poznę. Spodajmy w jeszcze podziadali, nie wiem, były. To da, by ta łożyczka nie nałościły. Nie jeszcze. Na, neke, kušće, kapku. Ne još će. Da, še, ja tam nema, kana pozna, Palajec. Pozne. Da še mu daje, tam zadajemo, da sve zadno, da do posnom, gdje tam biskovice služi, dam do evangelskog, dam daj. Aj, poj, evangelske neke, aj, od Televo, od Širahova, aj, kad ne vaš far, reka Širahovi, kad ne reka evangelske far, vas? Nisam što. Buliš. Jeszcze, daj. Dalsze, a neke dobi, neke ma dobi. Da pravimo da Kanada pozna ne može, što je los? Došće gdje mu iđo, sasničo. A to ne može gospoda čove, ne može domo. Te vandaš kaj špitank,
Znaємо те, цього візажі. А зараз нічого, шпітай го, кlepaj go. Ten čo neoduje, to môžete bude byť ještě domů kydač, ještě doby. Ty, ne, to nemůžu. No, voláč. Kde to služíš? Krušnica. Kde krušíš, čo ty si? Milan Saunik. A Gabno, no, čo ty. A tak ma godt ikke, konst. To tam možno leo, kam du fort. Så nekedy ma, ďalšie ma nekedy ma padáče ma. To sú tí kuzmoty, miešťanský, to tam, čo neviem, čo. Nekedy ma padáče ma. Tejko vody je ľudská. Semč. Nekedy ma, moje ukinču, a ľudská vaštine ma. Kinčku vody, jole. Wszędzie są zapłać, bo Kuzmo, jo masz cylinder, chcesz mieć, jak so tu już posiole, ja masz się zakłać, bo naszym ministrantem, pilnym, słuchaj, no? Aj. Szanowni ludzie, dalej idzie, cele, witamy wszyscy nasze ze sketchom tej przynoszki, a tuż będzie wesela z naszym prvým sketchom na tutym jubilejnym jodnownym sviedženu. So, ja večer prajčemo nešto dom, prajčemo nešto životu, ja nechčina, še kus jo. To tu dvaj mužaj, také staršej mužaj. Pravike Curi a kralec Jan znaječe še, no. Te ste doma, že sejte kojžde deň. Kojžde deň doma, že sejte. Jemo pa Julia, jemo pa Jana. A jemo tu Juri doma nebe. Teraz Jan zas domov šel. A příchodný deň ja tu Jan zas šišel a Juri odžel som do čoho bol. Ja som po dochtra bol v Koštice. Po Alfonsa. A što da je ten Alfons Juri tebi pravil? Hej, Juri, ja od Alfons je pravil, ja mám cukor. Što? Tu mi je pravil, ja mám cukor. A da je Jan pravi Juri, kada je to vidi, so je cukor. A da je Juri pravi Jano, když ma je muž petko žotu služku, cukor. A da je Jan pravi, da mám ja cimt. Sketch!